Killip iluani arsaannermi arnat inersimasut pissartanngorniunneranni semifinalip aappaa erniinnannguaq aallartissaaq. Unammisut malinnaaffigisassavut tassaapput ukiut kingulliit pingasut pissartat Nuuk aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Nuuk pissartanngornissaa sioqqullugu ullorsiutillit pissartaasut tassaapput I-69 Ilulissat. Taamanikkut I-69 GSS-ilu finalemi unamminikuupput Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi. Aajuku Nuup arsartussai tassa ulluni siuliini takusaqattaarpagut iligiit ukua isersimaqatigiittartukkaarlugit aamma aaqqissuussaagamik, taamaattumik imminnut sungiusimaqigamik arsaannerisa pitsaassusaannut paarlakaajaannerat annerusumik sunniunneq ajorpoq. Unamminermi ippassaani pisumi unammeqataasinnaanngitsoq Hanne Mathiassen nummer 11-mik kiatilik ullumikkut piareersimaqataavoq, seeqqumigut ippigisaqaleraluarami, qujanartumik taanna annernera annertunerusimarpasinngilaq. Immikkut eqqaasariaqarpoq målimiittuata aappaa, tassa målimiittut pikkorissorsuit marluk Nuup arsartorimmagit, nummer 1-imik kiatilik Arnaalunnguaq Møller. Unammersuarnerat ingerlaneranni minutsini isersimaffigisamini suli maannamut isertitsiffigineqanngilaq. Tassa uani assiaqutikasik måli tunuaniittoq qummoortoorami. Taava qummuulaarnerani arsaq qinngarnartumik måli tunuanut anillaqattaaginnaavilertussaassalluni. Taamaammat tassa maani sulisut iluarsiniarsarigaluaramikku kisianni iluatsinngivissoramikku taamaammat imaassinnaavoq kinguaattuulaartut. Aap. Kisianni aajuku I-69-ip arsartussaasa aqqi. Taakkunani iligiinni qitiusupilussuuvoq anføreriat Heidi M. Jensen. Aamma ulluni siuliini Julia Pedersen, aamma Patricia Simeonsen, Annika Jensen, taakkuupput isersimaqatigiikkaangamik assut sunniuteqarluartartut, taamatuttaarlumi aamma Maila Clausen, nummer 18-imik kiatilik. Taakku isersimaqatigiikkaangamik assut imminnut suleqatigiilluartarput. Ukioq manna unammersuarnerni puljaqatigiinnginnamimmi uku unammisuulersut tassa immaqa takussavarput uani unamminermi qanoq pissangatitsigiumaarnersut. Tassa taamaappoq ukua immaqa ilimagineqangajassimasinnaagaluarput I-69-ikkut puljaminni etsinngorsimasinnaanissaat. Taamaalillutik GSS immaqa naapissimasinnaagaluarlugu semifinalimi. Kisianni TM-62-ikkut ajugaariataarnikuugami ila I-69-imut, I-69 isertitsisinni ajulerlugu. Taamaammat uku massakkut maanna massakkut naapittussavarput. Maria Louise P. Berthelsen. Nummer 2, Birgit Carlsen. Nummer 3, Petra Sieg. Nummer 4, Maria Broberg. Nummer 1, Marla Clausen. Taakkua Nuup arsartui. Nummer 6, Pernille Markus Issiaqatigiillutik. Nummer 7, Julia Pedersen. Nummer 8, Christine Nielsen. Nummer 9, I-69-ip arsartui. Aamma takanna issiaqatigiissallutik piareerput. Patricia Simeonsen. Nummer 12, Mona Jensen. Nummer 13, Annika Jensen. Nummer 14, Livia P. Berthelsen. Nummer 15, Heidi M. Jensen. Sungiusaasoq Viviane Johnsen, ikiorti ullumikkut Niklas Johansen. Ungataatungaani aqutsisorivaat Niklas Johansen. Taassuma Viviane Johnsen ikiorpaa Niklas Tassa nalunngilarput. Nallunnguup arsaattartuini pikkorilluinnarluni unammisartuusoq aammalu nunanut allanut unammisartuni futsalimi nunarput sinnerlugu arlaleriarluni unammiartoqataasareerluni. Tassami Nuuk maannamut unammersuarnerni ajorsartinneqarani aamma qularnaatsunik ajugaasartoq. Qanoq unammilleriarneqarnissaa eqqarsaatigalugu tassa nukiit takornarsinnaasut tamarmik pisariaqartinneqartussaapput I-69 tungaaninngaanniit. Nummer 14, Anders B. Egede. Nummer 20, Karo Dahl. Tassa aqagu nummer 7-nngorniunneq ullup qeqqanut aallartissaaq. Taava nummer 5-inngorniunneq nalunaaqutaq marlunut. Bronzennanniunneq nalunaaqutaq sisamanut finale. Nalunaaqutaq arfinermut. Uku inissinniunnerit nummer 7-nngorniunneq 5-inngorniunnerlu. KNR-ikkut aallakaatinneqaratik aaqqissuisut. Timersoqatigiiffiit Nuup arsaattartuisa YouTube-imi kanaliatigut isiginnaarneqarsinnaajumaarput. Ullumikkut taanna aqqutigalugu isiginnaarsimasut arlaat ariutsisimassagaluarpata allanut siammarterusukkunikku takannerujussuaq Timersoqatigiiffiup Nuup arsaattartuisa YouTube-imi quppernerat. I-69 siulliulluni arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Tassa qujanartumik kinguaattoornatik aajuku aallartilerput. Aap. Tutorpiaqqamik paarsisulerlutik. Målip tunuani. Aap. Appika TM-62 illersuisuisa, NÛK-kkut aamma tapersersorniarlugu Nuukkut aappalaartuummatami. Suu. Aamma Nuuk ajugaassagaluarpat taava unammersuarnerni unammineranni siullermiit unammeqqinneq maakiniariarnerusinnaasoq imaluunniit ajugaaffiginneqqeriarnerusinnaasoq pisussanngoratarsinnaavoq, takussavarput una semifinali qanoq naammassiumaarnersoq. Taanna unamminerup qanoq naammassiumaarnissaa peqqutaalluni periarfissaasunut ilaavoq. Ja. Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsivoq, Manumina Reimer, Arne Borg Egede, Michaela Tobiassen. Arne Borg Egede periarfissarsiorpoq. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Illersuisuulluni pissanganarsiuminngitsoornavianngilaq. Suu. Una Nuuk sassasittorujussuarmik tarsiaasarnissaa I-69-ip aamma sakkuginiarsinnaasaasa ilagilluinnarpaat. Suu. Arsartoq ataaseq marlulluunniit qaangerteriataassagaluarpata I-69-ip oqilasoortai siorna tungaani inissaqaleriataarsinnaapput. Aajuna målimiittuusup illersortarfiata eqqaani, eqqaanut allaat tapuullutik Nuup arsartui arsaarsiniaanerminnik aallartitsipput. Sassasipput. Aila Plato. Qanoq kingulliulluni attorsimanerpaa. Dommerip naliliivoq Manumina Reimerip kingulliulluni niaqquminik attoraa. Taamaattumik målit saanninngaanniit takanna piareerpoq Mona Jensen. Manumina Reimer. Aana Marine Lynge isertinneqarsimavoq. Arnarpoq Pia, Manumina Reimer. Siumut. Arpatassinnaqartoq. Kusanavik. Suarmigaasiit aallarsaraluarpoq. Tuimini attuallariarlugu. Suu, takka Kaina. Suu. Pukusumminik unitsitsisumik aatsaat takugaluarpugut. Tassa aajuna isiginnaartut malugisimassa-unnarsivaat una målip tunuanni Nuuk inissisimaffigeqqaagaanni. Assiaqussuaq qullaallaqqagami Inussivimmilu sulisuniit ammukarteqqinnaveerneqarluni. Taamaattumik arsap målip tunuani pinerani taakkua tunuani periataassagaluarpat unamminermi kialaqutaalaarsinnaasut. Aap. Ilagisinnaavaat neriunniarta taanna qummoortaatigalugulu ammoortaataa iluarsineqapallakkumaartoq. Christina Nielsen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Arnaalunnguaq Møller, måliminngaanniit Kaaku Dahlimut. Rina Lynge. Kaaku Dahl. Periarfissarsiiniaraluarpaa. Rina Lynge isertitseriarpoq, aamma måli toqaarlugit aallartikkaluarpaa. Tassa aamma Mikkala Tobiassen aatsaaginnaq qaneqqamooq aajuna målip tunuanni nikorfavoq kamini peerlugu. Emma Thomsen periarfissarsiorpoq. Kaaku Dahlilli atornerluarpaa. Maammaluineqassagunarpoq. Mikkala Tobiassen aamma iligiinni sunniuteqarluartartoq aajuna tunuata tungaani aappaluartumik atortoq nikorfasoq arsaatini peerlugu aamma tusialluni aajuna illuaamivoq. Neriunniarta annerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Suu. Arsallaqqittorujussuuvoq. Aamma. Aajukua dommerboardimi qanoruna pisa aamma qamikkami. Neriunniarta sekundit ingerlanerat nakkutigilluarneqarsimassasoq. Dommerip nalunaaqutaaqqani atorlugu piffissaq nakkutigisimappagu taanna. Ja. Atorneqartariaqalersinnaavoq timersortarfissuarmi atortorujussuartut sunerput. Suu. Arfininngornersiorput. Uanga sulisuusuugama tavlikkut tamaasa ikitissagaluarpakka. Aajuku tassa tavlit una tunuaniittoq innaallagiaqarpoq. Dommerboard tunuaniittoq peqqutaasimasinnaanera naluara. Kisianni qinngasaarisoqarpoq. Taamaattumik arsartuulluni aamma ippinnaassagami nalunaaqutaq, piffissalersuut sumut killinnersoq takusinnaanagu. Ja. Apereqattaaginnartariaqarluni qanoq piffissaqartigivugut. Ja. Naatsorsukanniinnarlugu aammalu nuannerpallaarnaviannginnami. Silami arsaattunik aallakaatitsisarnerit aallarteqqutulernerisa nalaani 1991-imi tamatuma kinguninngua aamma arsaattarfissuarmi piffissalersuutit atorneqarneq ajoramik uagut taamani nakkutilleeqataasarpugut. Nalunaaqutaaqqat stoppuani taakku taaneqartartut. Atorlugit. Naluillugu dommeri uatsitut piffissamik unitsitsisaqattaaqataatigisimасsanersoq. Kisianni ullutsinni pissutsit allanngornikooqaat taama silami arsaannermi dommerit ilisimatitsilluaqattaartarput. Aamma aallakaatitsisuusunut. Ja. Piffissaq ilalaarsimanerlugu imaluunniit sumut killinnersoq. Nalunaaqutaq aapinga piareeqqikkaluarpoq. Aap. Kisianni minutsit Arlaata nalusimassanngilaa minutsit sumut killinnersut taanna iluarsineqaleriarluni. Univinneruersaartariaqassapput uku unammisuusut utaqqinnermi. Suu. Nilluallattoorniarunik aamma allaat nujaartoornermi tamakkiuneqarsinnaasarami. Taama. Nangitilerpoq aamma. Aarit. Aajuna saavatungitsinni Emma Thomsen ilummut isimmitsissalluni piareeqqavoq. Tassa minutsit pingasungajaat ingerlareersimapput semifinalip aallartinneraniit. Qernerpoq B. Egede. Unammineq Reimer. Takussavarput arsarnerup ingerlanerani una semifinale soorunami pingaaruteqarmat. Ulluni siuliini inuup arsartui paarlakaajaatiinnaavipajaarlutik ingerlasarnikuupput. Aap. Takussavarput arsartut ukua aallarteqqaartartut taakkulu tullii. Taakkuunerussanersut. Isersimaqatigiittartunut atorneqarnerussasut. Tassa unammisut imaluunniit. Isertitseraluarpoq måli tannerutaa toqquinnarlugu. Aamma Arnaq Borg B. Egede imaluunniit Aana Plaatrup takanna dommeri oqaluukkaluarpaa I-69-ermiut arlaat kingulliulluni attorsimagaa. Joo. Laila Plaatrup oqalunnguatsiarami. Unaana eqqaamajakkaluarlugu soorlu arsaattut kæde marluk immaqa sungiusaasut ilaasa taannaannaatilertarpaat taava. Arnaq Borg B. Egede isertitseriarpoq. Målimiittuusorli Mona Jensen piareersimavoq. Målinik qaninnguullattaalerput. Tassa. Minutsit sisamassaat maannakkut ingerlasoq muminnissaq sioqqullugu. Nuummi illersuisup nippaasimaarpoq aamma I-69-imi illersuisoqarpoq soorunami. Kisianni aamma taakkua tupikinnerulaarlutik. Teqeqquaniit aallartitsisoqassaaq. Aamma Reimer isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Unammersuarnermi uani maannamut isertitsinerpaanikoq Manamina Reimer. Isertitsinerpaajugallartoq. Laila Plaatrup periarfissarsiorpoq. Annika Jensenimilli akimmissitsiarneqarluni. Qaatsooqatigiilaarami Heidip Annika aallarsarsoralugu immaqa. Tassa aamma oqartoqartarpoq I-69-ip arnartai, Nuullu arnartai isikkamik arsaatileraangata nunatsinni arnat arsaattarneranni El Clasico. Aamma. Alim Jensen, kingumukanneq, Annika Jensenimut tunniullugu. Emma Thomsen. Maila Clausen. Emma tungaanut tunniuteriarniannguatsiarunaraluarpaa. Ataatsimik ikinnerulaalernerat. Qanoq torniassaneraat eqqarsaatigilequttarlugu Arnarpoq B. Egede isertitseriaraluarpoq. Heidi M. Jensen, Patricia Simeonsen. Arsaarneqarlunili. Aviana Maratsi. Aina Lyngimut. Tassa aamma ukiorpassuanngulersummi maannakkut 90-ikkunniilluni angutini taanna takusalereerparput. Arsaatillaqqissorpassuit Tunumiit kimmut pisarput aamma iligiinni ilannguffisaminnut nukittoqusiilluarlutik. Taanna ilagilluinnarpaa Taviana Maratsi. Nuummi arsartuni nummer 3 kiatili. Aamma angutit arsaattarneranni Tasiilami eqqaaniit peroriartortut kimmut pisut iligiinni ilannguffigisaminni iluaqutigineqartaqaat. Tassa aajuna tassa eqqaasat taanna Aviana Maratsi anisitsivoq arsamik. Aap. Aamma inuusuttuminiaranngooq. Soorlu 17, 16, 17 missaaniaani. Annika Jensen periarfissarsiorpoq. Taannali Anja Eriksen Christensenip asserluarpaa. Unammersualaavissarniarunarput uku semifinalertut. Nukippassuarnik atuissapput. Ilaana. Kusanarissumik. Anja Eriksen Christensen. Ajunngivissumik periarfissarsiuleraluarpoq. Anja Eriksen Christensen tassa aamma isertitsillattaartartorivaat Nuummiut. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Emma Thomsen pinerliulaaramiuk. Manumina Reimer soorluuna uani unamminermi Nuup arsartuini isersimangaatsiartinneqartut ilaginiaraat. Heidi M. Jensen periarfissarsinnguiulaaraluarpoq. Arnaalunnguaq Møllerip taanna siulliuffigivaa. Tassa Nuup arsartuini isersimaqatigiit taakkuunerusaqattaarput Laila Platou, Erna Borup Egede, Karo Dahl, Manumina Reimer. Aajuna periarfissarsiorpoq. Laila Platou. Platou. Minutsit arfineq-marlortuinnangajaat ingerlareersullu. Nuuk ataatsimik siuartillugu isertitsisuuvoq Laila Platou. Nuuk tassa målit ungasinnagit tunniussinersiorneq sakkukinaajallanneqartoq taanna. Laila Platou taamatut periarfissarsissutigivaa. Aatsaat innaallagisarisunik kisaasoqartalerpoq. Aajuku teqeqquani timersortarfiup tarritsiartut. Tamakkutoorlu iligaat. Aamma nalaatsorami unammersuarneri pissanganartorujussuarmik peruttorput. Taamatut. Suu. Assiaqutit qummoortillugulu ammukartaataa. Ammukartaataalu ajorluni. Suu. Qullaallakkamiuk aamma aajuna qinngornernerulaanissaanut. Iluarsinissaammat taanna pingaarneruvoq. Suu. Laila Platoumut tunniuteriarneqartoq. Iluatsinngimmat målimik saanniit I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput. Minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Annika Jensen. Eqqulerpaatigut. Arsaq peerluaannarlugu. Qujanaqaaq, qujanaqaaq imiutiga eqqunngimmagu. Assut skærmeq ninngoq. Eqqoqattaaraluarniarsiuk. Suu. Aamma maani inersuarmi nipilersuummik appittartuusoq qarasaasiaa eqqorneqarnikuuvoq. Aap. Aamma isumannarpalunngilara suli. Aap. Appittarpormi suli. Mikkala Tobiassen. Periarfissarsilluaraluarpoq anisimatsiareerluni. Aap, qujanaqaaq iseqqissimasoq. Suu. Aamma iligiinni pisariaqartinneqarluinnarpoq. Mikkala Tobiassen siornatigut I-69-imi aamma arsaartartuunikoq. Manumiina Raima aamma I-69-imi arsaartartuunikuuvoq. Tassa Nuuk illoqarfittut ilinniartoqarfiullunilu assigiinngitsorpassuartigut katersuuffiusarmat aamma timersoqatigiit iligiit tamanna aamma iluaqutigisarpaat. Nuup arsartui Tunuminngaanniit nunatta kujaterpiaa uiarsinnarlugu avannamut Uummannartikillugu aggerfeqartunik arsartoqarpoq, soorunami aamma Nuummiortaqaalupput. Aamma I-69 arsartui aamma tassami toqorsaanermi ilinniarfik SPS Ilulissaniimmat aamma tamanna ilaatigut iligiit katitigaanerannut sunniussinnaasarpoq. Soorlu Ima Thomsen siornatigut Nuummiuni arsaqataasaraluartoq. Nunatta kujaterpiaaniit Patricia Simeonsen. Teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Tamatumuuna målit saanniit aallartitsisoqassalluni. Qujanartumik una aarit sakkortuumik Manumina Raima isertitseriaraluarpoq kisianni målit unniusungalaannguaannarlugit. Taakku I-69 målimiittua. Mona Jensen siumut. Aatsimut tunniuteriarlugu. Aatsi Aatsi M. Jensen periarfissarsiorpoq. Aatsi M. Jensen. Christine Nielsenimut. Unali Nuup arsartuisa asserluarpaat. Minutsit qulissaat maannakkut aallartereerpoq, uminnissaq sioqqullugu. Emma Thomsen isertitseriaraluarpoq. Maannamut målerpassuarnik suli takunngilagut. Suu. Qanorluunniit pisoqarfioriaannaavoq una unammineq kisianni maanna muminnissaq sioqqullugu arsaannerup qiterpaarnerani I-69 illersorniarnerulluni inissisimavoq. Arsaarsinerinnaagunaraluarpoq. Ja, una immaqami aap attoqqillanneqalaarami. Suu. Kisianni arsaarsinerinnaagunaraluarpoq. Nå, aap, suu. Taalleriarneruni. Naluara pikungaamitilaaramiuk taanna sioqqullugu arlaannik pisoqarsimanersoq. Christine Nielsen. Sukkasuumik saassusseriartoqassanerluni. Aina Lynge. Kisianni tassa Mikkala Tobiassen isersimatsiaannarluni aneqqippoq taavalu issumi tunuani nukik kaavasittakkamik tangiartuumik. Suliarerujoorlugu. Emma Thomsen. Heidi M. Jensen. Immaqa aamma ullut kingulliit I-69-ermiunut iluaqutaalluaqattaartorujussuuvoq. Suu. Tamarmik ataasiarlutik frisparkertitsereersimasut allattarfissuarmi nalunaarneqarsimavoq. Isiginnaartut aamma pissangaratinnguatsiarput. Ilaana. Kisianni unammineq naligiiffiugaluaqisoq. Ajoqertoreersumik ingerlavoq. Frisparkinik. Takunngilagut marluk. Taamaallaat maannamut. Karo Dahl uani siulliuvoq aamma oqilaqigami. Aammalu qanoq pisoqalernerani paasinnillaqqissuulluni. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Maannakkullu Paninnguaq Rosing Jensen isertinneqarpoq. Arsaq sinaanut anisimavoq. Imaluunniit sinaatigut anisimavoq. Tarsiaanerat sassasittorujussuugami taamaattumik målimik saanniit peerniarnera I-69-ermiut ajornakusoortippaat. Anumina Reimer. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Målit uniorujussuarnagit Manumina Reimer isertitseriaraluarpoq. Taamatut ungasiani iserteriakkat ilaanni iserluataallaraangamik. Suu. Tupaallannartarpoq. Adam Jensen, qanormita. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Nuummiut arsartuusi ilaat Manumina Reimer. Nalammersoqqaalaarallarpoq, naluara qanoq pisoqarsimanersoq kisianni taarsertilersaarpasinngilaq. Siarsapallalaariarlugu immaqa iluarsigaa. Sillimanngitsoortillugu Hardy Jensen. Pakasangajalluinnarpaami aamma. Tunniunneqalersoralugu illuanut saariallaataa iserteriaraluarpaa. Arnaq Borup Egede. Ajattarneqartoq dommeri Daniel Jakobsen naliliivoq. Aamma taama iliortoqaqqippat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarsinnaasoq Daniel Jakobsen oqalunnguatsiarpoq. Uku assersuisut taliimisariaqaraluarput. Atunneqalaaleraluarpoq. Uu, Bent målmand perianngitsoortillugu. Kisianni målit uniulaaramigit. Iseriartortutut maanngaanniit isikkoqaleraluarpoq. Patricia Simeonsen. Tassa Nuummiut I-69-ikkunni assut tikissipallattarput imatut arsartinnaveersaarlugit. Suu. Kisianni måli isertitaqataaseq qanorluunniit pisoqariaannaavoq aamma ila arsaannerup iluani. Arsamik tigumiagaatsiartoqareersoq illersortuusut saassusseriasaarnikkut angumeriartaarsinnaasaramik. Anumina Reimer isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Aamma Nina Brandt isertinneqarsimavoq I-69-ikkunni. Nivi. Aa, Nivi. Aap. Laila Platou. Periarfissarsissutaasumik. Tunniusseriaraluarpoq, tuneriakkili tunoqqutilaaginnarlugu. Qangami aqqaamanartannguaq. Tassa Lailakkut Arnarpoq Piigilu Arsamik tigummillaqqittorujussuugamik. Namminneq isertitsinngikkaangamik isertitsissutaasunik tunniussisinnaasaramik. Suu. Sinaatigut arsaq anivoq. Nuummiut periarfissarsiornertik iluatsinngitsoorpaat inorsittuulaarlugu tuneriarnerani anisiinnaramikku. Mikkala Tobiassen periarfissarsiorpoq. Christina Nielsen. Annika Jensen arpatassippaa. Taannali Arnaalunnguaq Møller piareersimaffigilluarpaa. Tassa semifinali tikinneqarpoq Arnaalunnguaq arnat inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni ukioq manna suli isertitsiffigineqanngitsoq. Aap. Målimiittooqatigisaa Nadia Lundblad taanna isertitsiffigineqarnikuuvoq. Suu. Nammineq pikkorinnermik saniatigut aamma assersuisunit ikiorneqarluartorujussuugami. Tassa taamaappoq soorlu uani massakkut ila Nuummiut taamatut sassasilluarnermikkut I-69-ikkut arsartinni ajuleqavaat. Imaluunniit arsaq annaagaangamikku ingerlaannaq qanillereertaramikku. Arsaq siulliuniuffigilaavissorpaat. Unali Mona Jensenip siulliuffigivaa. Aa, uani sittartoqarpoq. Aap. Suu, aallarialerfissaani uani. Ja. Aqqutissaani akornuseramiuk. Oqaluttuartoq sittartoqangajassinnaagaluarpoq. Oo, tak, tak. Mikkala Tobiassen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissamut. Taamatut ingerlaannassagunik mumereernermi arsaannerat pissanganarsinnaasorujussuuvoq. Tassa taamaappoq. Qanorluunniit suli pisoqarsinnaaqaaq. Tassami takusarparput aamma I-69 kisianni. Aajuna Rina Jan. Oj. Lynge tigummineqaraluarpoq. Ilua. Arlaannik. Kinguneqartigaaq. Suu. Tariaqarunaraluarpoq. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermilluunniit kinguneqarsinnaarpasikkaluarluni. Aatsaaginnaq pisoq. Anja. Oh. Anja Eriksen Christensen Rina Lyngemut tunniussaa. Ajorpallaanngikkaluarpoq kisianni iserteriarnerani måliuniorlugit. Tassa Mikkala Tobiassen anigaangami nissumi tunuani nukik ilagiartuummi. Aap. Kaavitittakkami. Imaluunniit imerfik taamatut atorlugu. Ja. Suliarisarpaa. Tigusaqalaarsimavoq immaqa. Suu. Unamminerup aallartinnginneranilu pineq. Tassalu una semifinale taama naligiiffiutigisoq ingerlatillugu iligiinni pinngitsoruminaatsinneqartoq pingaaruteqarluinnartoq ilagalugu. Aap. Aviana Maratsi. Unammineq Reimerimut. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Tassa Nuukkut ataaseqaqqanertik illersorluataartorujussuaq suli presseripput. Tikissipiloorput. Anumina Reimer sakkortuumik isertitseriaraluarpoq, arsaq eqqorluataartupilorujussuugaluarpaa. I-69-ermiut ila eqqoramiuk. Aajuna iligiit Qeqertarsuarmiortaat Karo Dahl. Ai. Ala, pissannerani. Arsaq isigialluinnaqqissaarpoq. Paninnguaq Rosing Jensen tuneriarniarunaraluarpaa kisianni. Aap. Arsaq iperajaartoorlugu sammivia allamut saakkami. Torrallallugu Maila, qanormaa? Maila Clausen. Maila Clausen torrallallugu tunigaluarpaa. Målitaanniit, U-69-ermiut arsamik aallartitsipput. Sinaaniit maannakkut aallartitsissanngorlutik. Team timeout I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Tassa uminnissamut minutsit sisamat sinnilaannginnerpaat, taamaattumik suli periarfissaqarpummi. Aap. Anngumuteriarsinnaanissamut. Tassami aamma. Aammalu isertitsiffigineqarnaveersaarnissaq aamma taanna pingaartorujussuulluni. Qanoq allanngorteriarniassanerpaa taanna tikissimaneqangaatsiarnertik. Kisianni. Suu. Inuerullugu pivutaassamani. Utaqqikatannasi eqqissisimallusi arsaq parajaagassiuk tikitsittusilu qeqqanut tunniukkussiuk aallartusilu taanna ammasuaannartoq kanunga. Taava saavanerlerpaa peeqqalaaginnassaaq, så der en tom rum. Aap. Arsaq uaniittoq paaranguniuk pigulu ikaniilluni inga aallariasaaq inoqanngitsumut arriillisussanngorlugu. Forsvarimi attorneq ajorassigit saneqquaannarput. Paarlaakkaangassi aallartartoq attorneqarneq ajorpoq. Attortugit. Una saassussinermi inisseriaaseq siuttaqarneq. Taanna franskit oqaasiat pivot atorlugu taaguuteqartinneqartoq. Taanna I-69-ermiut atornerunialinnguatsiarpaat. Tassa taamaattuariaannaavoq aamma taamatut inissisimasartoq nukittuujusarami taamaammat tunuaniikkajuttarlunilu una illersuiniartoq arsamik tigumminngitsut illersuisuat. Tunisassaq saarfiukkajuttarluni. Taamaammat uninngatissinnaasarami akeqqat taamatut soorlu assersuutigiinnarlugu angutit unammisartut ila Patrick taamatut atortarpaa. Manumiina Reimer isertitseriaraluarpoq. Aamma saamimminik. Aamma isuatigut arsaq anisimavoq, taamaattumik teqeqquaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Tassa taanna eqqaasarpoq ila una inissarujussuaqarnera I-69-ikkut pissutigalugu Nuukkut tikissisaramik tappavungaraattoq. Taamaammat atortuarniarsariniarpaa taanna. Manumiina Reimer. Pakasaassilluartumik. Qalullu Laila Platzum tunniullualaavikkaluarpaa. Arsartorpaaluit pakasaraluarpai. Annika Jensen tunineqarpoq. Laila Clausen. Arsaq humeeqqaqattaarlugu. Suu. Nuannivissuup unitsinneqattaarpoq. Kisianni tassa Nuuk arsamik tigummisuusut aamma tunisassanngortussat tikiapallattaqattaaramikkit arsaq tigusaqattaaginnavippaa. Iliuuseqarnissarluunniit piffissaqartippiartarnagu taamatut I-69-imut. Minutsit pingasut sekundit 13-it amigaataapput muminnissamut. Nuuk ataaseqaqqalluni siuaqqavoq Laila Platou isertitaanik. Laila Platou. Avian. Karo Dahl isertitsigaluarpoq. Manuminaatinniarsarileraluarigaat. uffa normulik. Aammami inissisimaffimmi tassanngaanniit taannaanerugami maannamut. Ja. Isertitseriaqattaartoq Manamina Reimer. Anika. Tarsartuataaleraluarpoq. Minutsit pingasuinnaapput muminnissamut. Periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Anika tikissimaniaraanni immaqa aamma atuarniarsarisassaasaarunarpoq saneqqusseriaallaqqikkami. Aajuna tunillualaavinneqaraluarpoq Arnaq Borup Egede. Una takussaalersimavoq I-69-ikkunni. Suu, tassa. Suu meeraqarami nipparsimasoorlutik. Nå. Paarlakaajaattariaqarnikuugamik ullut siulii. Taamaattumik aamma ulloq ataaseq Patricia Simeonsen I-69-ermiunut unammeqataanngilaq. Aap. Naa, taama. Aap, tassa Niklas Johanseniuna aatsaannguaq timeouternermi. Aammalu massakkut kanani I-69-ikkut nalaanni nikorfagami. Aamma taanna Nagdlunguakkut arsartartui arsaq unammigaangatta takulluartagarput. Suu, angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniutilerpata Nagdlunguup arsartuini sunniuteqarluartut ilagissagaat ilimagereersinnaavarput. Taamaappoq. Taanna sapaatip akunnerani ikani tulliuttup tulliani ataasinngornermi angutit inersimasut futsalimi unammersuarnerat maani Nuummi aallartissaaq. Arsaq peeriarnerani. Nuummiut arsartuisi ilaat eqqorneqarpoq aamma arsaq una oqimaalaarami taamaattumik qanittuararsuullugu eqqortinneq taanna. Ja. Tupinnanngitsumik annernarineqartarpoq imaluunniit aamma. Pingaartumik immaqa makkua isit. Suu. Imaluunniit iluaattarami uisaffiujunnaajusangajatsinnaalluni. Taamatut ikiorneqartariaqarnera atorlugu takanna Nuup arsartui suunikaallaqqaneranni I-69-ermiut oqaloqatigiippallapput. Arnaq Borup Egede uteriitsuugami erniinnaq piareeqqissajunnarsivoq. Kisianni iligiinneq pingaaruteqaqaaq. Suu. Arnaq nammineq isertitsinngikkaangami ilimini isertitsissutaasinnaasunik. Ja. Iliuuseqariataarsinnaasarami. Sungiusaasuulluni arsartoralugu mooqarsinnaavugut arsartoq naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartoq. Rene Lynge periarfissarsiorpoq, aamma målip tungaanut arsaq aallartikkaluarpaa, aamma målmandilli tigumminerani arsarfiup pisua qaangerlugu inissisimasimammat teqeqquaninngaanniit Nuuk arsaq maannakkut aallartitsissaaq. Attorneqarpoq. Sakkortuumik. Suu. Talliminik attorpasikkaluarpaa Emma Thomassenip. Uani Laila Platoup qeqqanooriagaa. Aamma periarfissaq qanoq. Adam Jensen. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Oqilasuuinnaallutik arsamik siulliuniupput Patricia Simeonsen aamma Mikkala Tobiassen. Ungasissusereeqqusaasoq. Ungasissuserineqartussaagami. Arsaq sinaatigut anivoq. Emma Thomsen immaqa anilluanngitsoq kingulliulluni attorsimagaa nalilerneqarpoq. Imaappasilaaraluarpoq Emma anereersoq. Immaqa. Holdiniittuusup Mona Jensenip sassarterluarnermiut arsaq siumut isimmiallakkaa anisinneqarmat I-69 arsamik aallartitsivoq. Annika Jensen minutsi ataasiujunnaarpoq uminnissap tungaanut. Emma Thomsen. Periarfissarsiorniartoq Ina Lynge panisippaa. Arsaq. Anna-Lena Reimer, qanormita uani periarfissarsiorniassava, Heidi Jensenillu siulliuffigivaa. Michael Tobiassenip sakkortoorujussuannginnami iserteriagaa eqqornerlioramiarsi. Mona Jensen inissilluartarpoq. Tassa mumereernermi taama naligiitsigiinnassagunik unamminerup naammassiartornera pissangatitsilaavissorniarunarpoq. Joo. Muminnermi Nuuk ataaseqaqqalluni siuaqqavoq. I-69 maannamut suli isertitsinngitsoq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit ingerlalaariarluta. Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Danielikkut Danielillu uani dommeriusut piareeriarmata. Danieli iserpoq. Aajuna Daniel Hansen. Illuatungaanip Daniel Jakobsen. Taava tassa Nuuk målimik ataatsimik siuaqqalaarpoq maanna muminnermi Laila Plaatjup isertitaanik. U-69 målimik saanni tunniuteriagaat sakkukinaajallanneqarmat taanna isertitsiffigineqarnermi kinguneqarnikuuvoq. Takussavarput Nuup arsartuini pingaaruteqarluinnartoq Mikkala Tobiassen. Unamminerup sinnera isersimaqqikkumaartoq akanni imerfimminut Nissumik tunuani nukia tangiartorpaa kisianni isersimatsiartarpoq ippigiunnaassanaguli takanna Arnarpoq Egede isimit nalaatigut arsamik sakkortuumik eqqorneqarnikuugami muminnissaq sioqqutilaalaannguarlugu. Aap. Iluamik isigisaqannginnerarami isimi illuani. Pinnalaassaaq. Kisianni muminnissaq sioqqullugu Nuuk imminut illersorluaqaaq. Suu. U-69 arsartuissaraluaqisoq aamma. Arnaalunnguaq Møller. Imatut asseeriartariaqarnermik annertuunik suliassaqangaarnikuunngilaq. Malunnarpoq aamma taanna isersimaqqilersoq. Qanoq anigoriarniarnerpaat ukua I-69-ikkut målimik ataatsimik kinguaqqanertik taavalu pressertinnertik qallunaatut oqartarneqartoq tassa tikipallanneqaqqanertik. Sassasissumik tikissimaneqaramik. Arsamik ingerlatsimalu tunioraannissaminulluunniit periarfissaqarpiartitaanatik. Kisianni ukua piffissaqartinneqarluarput massakkut qangalili pingasikkareeraluarpoq. Suu. Aamma Ilulissarmiut arsartui tamakkernissaa immaqa aamma taqqineqalaarunarami. Kisianni tassa ulluni siuliini isersimagaangami aamma tamaviaarluaqattaartupilerujussuaq Julia Pedersen suli uani unamminermi muminnersap tungaanut takunngilarput. Aap. Aamma iligiit imatut aalajangersinnaasimasaramik tassa arsartut aalajangersimasuunerusut unamminermi pingaarutilermi. Ja. Arsartuutissallugit. Taanna eqqaamanerlunngikkukku anginngitsunnguuvoq ila. Suu. Kisianni akiuutillaqqissoq. Muminnerup kingorna aallarteqqinnermi Mikkala Tobiassen aamma Arnarpoq Egede muminnissaq sioqqullugu puiseqaleraluarnikuullutik isersimaqataaqqipput. Neriummiorta ajornerulissutigissanngikkakka taanna. Suu. Pingaartumik Mikkala Tobiassen una nissuni isimmitsissutigisaramiuk. Aap. Taanna nukimmik ippigisaqarneq taanna mianersuutassaqarfiusinnaasarami. Aap. Mumereernermi aallartiinnarlutik Nuummiut isertitsingajalluinnaqqissaarput. I-69-ip mumilivinnermi eqqartugaa siuarsimasoqarluni, ilaminit siuarsimanerusumik arsartoqarluni, pivumik taaneqartartumik arsartoqarneq eqqartoramikku takussavarput mumereernermi taanna qanoq atortigiumaarneraat. Suu. Kisianni tassa maluginiagassaaq ukua aqutsisui Nuummi sungiusaasoq soorlu Ole Martinsen oqaluuterusaaginnaavittarpaat arsartutit taavalu Aamma uani I-69-ikkut massakkut uani qaninnerulermata Niklas Johansen aamma tusaallattaarniarpasipparput tassa oqaluusserujoq. Emma Thomsen, periarfissarsiorpoq. Siumut tunniuteriaraa. Arnaalunnguaq Møllerip piareersimaffigilluarpaa. Assiinerit tamaasa qiimmassaatigilluartarpaat. Suu. I-69-ikkut tassa nukittorsarusaarnissaq taanna. Ukiup qiimmassarusaarnissaq. Piligivinik toqqaasoqarnissaani Arnaalunnguaq piukkunnartumik kilaalluinnarpoq. Assorujussuaq taanna pikkoriffigivaa inissisimaffigisakkani. Tassa taamaappoq. Aamma tunuani takanani aqutsisut aqutsilluarnerat aamma apeqqutaasartorujussuupput. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq kioskimut sunerpoq. Aajuna. Emma Thomsen. Arnaq Borg P. Sukkasuumik arsamik aallarussuuvoq, illuatungaaniittoq Nana-Miina Reimer. Sigiinnartupilussooreerlugu tuneriavissunnguatsiarunaraluarpaa. Naulerianarpoq. Annika Jensen, isertitseriarpoq. Aamma arsartumik ataatsimik amerlanerusuusillutilluunniit Nuummiut sukkasuumik saassusseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Heidi M. Jensen. Assersuilluarpoq. Taama pisoqarnerit tamaasa nillianertalerlugit I-69. Suu. Peerlatsissamaataasa nuannaarutigisarpaat. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Periutit taamatut silatusaarnerusarput soorlu immaqa inissaarutivinnermi arsaq isummipiloorlugu anisitsisarneq. Arsaartinnerminngaanniit ajunnginnerullutik. Målit scoreerput, Nana-Miina Reimer isertitseriaraluarpoq. Arnaq Borg P. periarfissarsiorpoq. Tassa maanna minutsit pingajuata tikilernerani isersimaqatigiit taakkuunerugallarput Nuup arsartuini. Aamma taarsiinerit. Tassa una Annika ajanneqarlatsiarnermini, ima ajassillatsiarnermini manumina akisitikkamiuk. Taamaalilluni ajanneqarami takuneqarluni dommeriminngaanniit. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut siulliit ingerlareekatapput. Umereernermi. Taasoqarsimavoq taamaattumik I-69 frisparkertussanngortinneqarpoq. Heidi M. Jensen. Sakkortuumik. Utersaartussiariniarunaraluarpaat una. Karo Dahl. Arpatassinneqartoq. Rina Lyngimut arpatassivoq, taannali Rinap angumerinngeqqalaarpaa. Tassa aamma muminnissarsioqqullugu team timeoutertoqarnerani Niklas Johansenip arsartunut oqaatigivaa tassa taamatut assersuinerminni unammisatik attulaarlugit assersorneqarnerat malugitilaarlugu. Suu. Massakkut una minutsit kingulliit maluginiagassaavoq. Au. Nuummiut. Frisparkit pingajussaat. Nuummiut. Minutsit tallimaanngitsulluunniit iluanni Nuummiit piliarineqarpoq. Nuummiut siumoorititsinneqartarmata taamaalilluni arsaq annaaneqartarluni. Målmandi attunnguatsiaramiuk. Aap. Aamma dommerip aalajangiinera assortunngilaa takanna. Ja. Una periarfissaasinnaavoq. Sakkoq kisianni frisparkit pingasunngornerat siusik Nuumminngaanniit. Aap, ila, suu. Suli minutsit tallimanngunngillat. Tassa mumereernermi arsaannerani. Sisamat sinnilaaginnarpaa. Naluara aamma taanna siunertaasimanersoq frispark. Una. Oj. Christine Nielsen periarfissarsileraluarpoq. Anja Eriksen Christensen tassa utipallakkami. Siilluarpoq. Tak, tak. Suu. Akersuunneqarpoq. Suu. Unammissorput unammersuarnerni. Maani Nuuk taama unammillerneqartigitillugu aatsaat takuarput. Tassa taamaappoq. Alim Jensen isertitseriaraluarpoq. Nuummiullu arsartuisi ilaat eqqorsinnarlugu arsaq qanivoq. Nuuk målinut qaninngorput minutsit kingulliit. Tassa. I-69-ermiut. Pissangatitsipput. Emma Thomsen. Iserteriarpaa aamma uunissumik. Kaak. Sammiveqaraluarpoq. Assersuisumillu akimmisinneqarluni. Ikinnerussuteqalingajaavikkaluarput I-69-ikkut. Tassa siumut naatsorsooruminaattumik Emma Thomsen qaangeriataapallakkaluarpoq. Aappi. Minutsit tallimat siulliit ingerlareerkatapput mumereernermi. Taamatut arsaartinngujoorfimmiit piipallaannarpaa Alim Jensenip. Anna Borup Egede. Wilhelmine Reimer. Aamma inissarsitinnaveersaaramikkit I-69-ermiut maanna mumereernermi Nuuk. Suu. Tunioraannissamut. Killormut saattuusigami. Suu. Inissakilliorpoq. Tamanna Nuummut paaminnalaarsimassaaq. Aana Platou. Isertitseriarsinnaavoq. Karo Dahl. Arsarlu eqqornerliorlugu. Aajuna tallimanik kattunnguatsiarunaraluarpaaluunniit. Arsap eqqornerliornera kingorna. Arsaq iseriartuleraluarpoq kisianni I-69 arsartuisa ilaasa angumeralugu arsaq anisikkamiuk. Una ulorianarluarsinnaagaluarpoq. Niaqumminneqarsimasuuguni. Aqqaamaallattarnikut. Aqqaamatitsilaartarput. Heineke Jensen. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Qanormita Arnarpoq Egede. Unissarujussuarmik pisariaqartitsineq ajorami isertitsinissamut periarfissarsiniarnermini. Minutsit arfineq-aappaat maanna ingerlavoq mumereernermi. Nalugilakka ukua I-69 arnartai. Nagdlunguup angutit utoqqasaartaanut unammillattaartarput ukiuni kingullerni. Taanna maluginiarnikuuara. Aamma sungiusaatigiilluartarsimassavaat taanna qularnanngitsumik. Illuatungaani aamma kisianni Nuummi maani arsartartut arnat aamma angutit utoqqasaat unammillillattaartaramikkit. Taamaammat sungiusaatigalugu taamatut allanik unammisaqalaartarput. Aammalu ippassaani apersuinitsinni tusarparput Team 62-ip arnartai. ATA-p angutit inuusuttuaqqat arsaattartuinnaq sungiusaammik unammisarlutik. Aap. Tassa aamma GSS-ikkut arnartaat aamma B-67 inuusuttuarartaat unammillattaartarpaat. Laila Plaatip isertitseriarsinnaavoq. Holdit. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq, qanormita pisoqarfiussava. Laila Plaatip isertitseriarsinnaavoq, iserteriarpaa. Målitoraarsuit. Qanoq pissanganarpoq suli tassa. Ilaana. Naligiiffioqigami. Kisianni Nuuk sassarneroqqippoq massakkut. Suu. Minutsini siuliinut sanilliutissagaanni. Mikkila Tobiassen, isertitseriarpoq. Aamma tusialaarluni aniartorpoq. Aap. Isersimasut marluk isertinneqarput. Aviaana Maratsi. Taavalu uummanermut takulluanngitsoorput. Nivi J. Thyssen. Nivi J. Thyssen, aap. Tassa kæde aappaa isertinneqarami. Arsaqatigiit. Frisparkit malittuinnaat pingasut. Ja. Piliareeraalu. Unikaallarajataaq. Pisoqaqqinnginnersoqqavoq. Siusikkaluarami minutsit tallimat iluanni taamatut minutsit tallimat siulliit iluanni taama pisoqarmat. Aamma sakkortuumik aallartikkami. Dommerimut sikkaqqajaanalaartumik. Illersuisut. Aviaana Maratsi periarfissarsiorniarpoq Maila Clausenip arsaq anisippaa. Aqagu nalunaaqutaq. Periarfissaq Heidi M. Jensen. Måli napasuat. Eqquinnarlugu. Målimiittumit eqqorneqarani anisimammat Nuuk arsamik aallartitussanngortinneqarpoq. Maannamut I-69 isertitsinissamut periarfissaasa. Anginersaat. Aap. Aatsaat takuarput. Arsamik aqutsillaqqippoq. Assut. Heidi M. Jensen. Levi J. Thyssen. Suleqatigiilluarput, uku inuusulluinnartut. Levi J. Thyssen aamma Anni Eriksen Christensen. Tassa isersimasut massakkut inuusuttumineerannguupput ukua Nuummi. Nuummi isersimasut. Emma Thomsen, qanormita? Iserteriarsinnaava? Iserteriarlugu. Arnaalunnguaq. Immaqa ullumikkut aamma ajunngivissumik arsarpoq. Suu. Ai! Una periarfissaq Karo Thomsenip Karoline Dahl. Karo Dahlip. Atortuarpaa tassa assersorniarsarigaluaramiuk Anikap. Aamma arsaq kingaallakkami. Ja. Taamaasilluni målmandimut apuukkiartornera unikaallalluni. Aap. Taamaalilluni Nuuk marloraarluni siuarpoq. Minutsit qulerluinnaat amigaataapput. Sakkortuumik sakanneqarami Anja Eriksen Christensen. Ungasissuseeqqusaasimut dommeri inissitsitsereerpat siggareerpallu aatsaat aallartinneqarsinnaavoq. Aamma una Karo Dahl periarfissarseqqippoq. SC-69-ip isertitsiffigineqarnera siulleq aamma assersuinermi tunniussinerliuallannerup kingorna periarfissannguuttoq Nuuk isertinnikuuaa Laila Platou isertitsisoralugu. Aamma aatsaaginnaq assersuinermi nangaasuugallattoqarnera Nuuk isertitsissutigivaa unammineq naligiiffiutigisoq. Periarfissanik atorluaasinnaaneq uani unamminermi assigiinngissutaariaannaavoq. Suu. Suli minutsit qulingiluat sekundillu 25 pisoqarsinnaaqaaq. Soorlu sukataarfiuvoq una unammineq. Taanna. Heidi M. Jensen aajuna piareerpoq. Ilummut isimmitsissalluni. Paninnguaq Rosing Jensen. Aamma aajuna iserteqqinneqarsimavoq. Unammineq aamma. Minutserpassuit isersimavoq uani semifinalimi Manumineq Reimer. Aap. Taamatuttaarluni aamma Arnaq Borup Egede Laila Platou anersaartutsiaannariarlutik isersimasunut ilannguteqqittarput. Suu. Aamma ajanna Mikkala Tobiassen isersimaqataaqqippoq. Ukua misilittagartuut akisussaaffimmik tigusilluarsinnaasut immaqa naatsorsuutigisani Ole Martinsenip uani. Aap. Unamminermi assut isumalluutigivaat kisianni minutserpassuunngitsut matuma siorna. Inuusuttut. Inuusunnerungaatsiaq taakkunanngaarmiit isersimapput. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Aamma teqeqquaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Tassa utaqqikatajuissuseqarneq Nuummiut immaqa taanna. Teqeqquaneertussaammat takanna teqeqqorpiaani aamma nipputtartarnertoq inissinneqarnikuuvoq. Taassuma tunuaniittussaagami arsaq. Imma Thomsenimit asserneqarluarpoq. Aana. Akerugaanippoq. Mai. Kisianni Nuummiut utipallapput. Imma Thomsenip kingulliulluni arsaq attorpaa. I-69-meersoq Ismail Clausenip attoqallakkamiuk. Aana Plato. Ajunngivissunik isertitseriaraluarpoq. Taava tassa aqagu bronzennanniunneq nalunaaqutaq sisamanut aallartissaaq. Finale nalunaaqutaq arfinermut. Normu syvanngorniunneq ullup qeqqanut aallartittussaavoq. Taavalu normu femminngorniunneq marlunut. Uani unamminermi siullermeerluni Parma Kreutzmann isinnguatsiarpoq. Nuup arsartuini. Suu. Tassa immaqa naluara Mikaela Tobiassenip taanna iluaalliornerani peqqutaasoqarsimasinnaanersoq. Patricia Simeonsen. Målmand tigulluarsimasinnaagaluarpaa. Periarfissanngortingajavissoq Christine Nielsenip uani asserpaa. Piffissaq annikilliartuaarusaarpoq. Tassa. Målit nikiassutaasut marluk I-69-imiit anguneqariarnissaannut. Aana Plato. Qeqqanoorsuarlugu. Arlalisinnaaneq takussavarput. Manu Mina Reimer. Manu. Arsaq sakalaaginnarlugu isertinneraa. Manu, aajuna. Manu Mina Reimer eqqugassannguinnarami. Taamaasilluni aamma minutserpassuarni isersimareerluni Iligiinni qanoq pingaaruteqartiginini takutippaa. Aammalu taaka Nuuk målmandiata aappaa isertinneqarpoq. Nadia Lundblad. Nadia Lundblad. Taamaasilluni Arnarulunnguaq Møller. Kiisa semifinalen naammassilerpoq suli isertitsiffigineqarani. Suu. Immikkuullarittorujussuuvoq. Aap. Inersimasut unammersuarneranni. Unamminerit aallarniutaasut pingasut aqqusaarnikuuaat. Tamatigorluinnapajaaq unamminerup immikkoortui avillugit Nadia Lundblad aamma Arnarulunnguaq Møller. Arnarulunnguaq. Isersimasarput. Aap. I-69-ikkunni aamma taakku isertinneqarsimavoq. Julia Pedersen. Julia Pedersen. Emma Thomsen isertitseraluarpoq teqeqquaniillu I-69 arsamik aallartitsissaaq. Diana Maratsip arsaq anisikkaa sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfiniliunnaarput. Semifinalip naammassinissaanut Nuuk. Ukiut sisamat tulleriisillugit semifinalimut angussinnaanissaminut periarfissaqarpoq. Ukiut tallimat matuma siorna tamanna angunngilaa taamanikkut GSS finalimut angummat. Joo. I-69-imut unammilluni. I-69-ikkut kukkoqqajaalaalerput. Suu. Målinik pingasunik kinguaqqalerneq maannakkut. Naassinnaavoq eqqarsartaatsikkut aamma sunniutikkiartulaalissasoq taamaammat piffissaq annertuinnaarami. Aap. Angummateriarnissamut iligiinnut imminnut illorsorluaqisunut. Soorlu una takugipput Josefine Munk maannakkut isersimatinneqarpoq. Aap. Uani unamminermi aamma takuallaanngikkaluaratsigu. Tassa soorlu una Ole Martinsenip nalileqqajaaleraa. Ja. Una målinik pingasunik siuaqqaneq minutsit tallimat kingulliit illersorsinnaajumaarlugu. Aap, aamma ukua qasunngitsut iluaqutaanissaat qularnanngitsumik taanna. Suu. Inissaminiissimassaaq. Aamma Kreutzmann assereersoq. I-69-ikkut. Ungasianinngaanniit Emma Thomsen isertitseriaraluarpoq. Nuuk sisamariarluni frisparkertitsereersimavoq. Tallimmissappassuk arferngat. Aap. Taanna ungasinnerusumiit straffinnguuttussaassaaq. Suu. Taanna tallimmerpassuk tassa dommerip nalunaartussaavaa frisparki tallimat piliarineqarsimasoq tullialu lang straffiusussaasoq. Ungasinnerusumi straffe isertitseriarneq. Adam Jensen periarfissarsiorpoq. Målit napasuat eqquinnarnikuuaa minutsit immaqa tallimat matuma siorna. Aap. Målimiittut allanngornerani immaqa isertitsineq periarfissaalluaraluarpoq. Team time Team out. Time out. I-69-imit piumasarineqarpoq. Team time out. I-69. Takanna allattarfiusaarannguaq allattuiffiusartoq atorlugu. Annika. Qani. Susia Heidi sinaani. Julia. Immakkut Inulu naqqani. Overtageerpoq. Overtage. Naqqani. Oppe målene. Arsaq. Maaniippat. Soorlu arsaq qeqqaniippat una pulasinnaavoq. Taakani naqqaniit tunisissanngorluni. Una pulaguni naqqani una takisooq måleriaq imaluunniit qeqqanut måleriaq. Paasivisiuk? Målmand. Paasivisiuk? Målmand. Uani. Una pulaguni uunga tunniuppat måleriarsinnaavoq. Soorlu vinkel, naqqaniikkuss vinkeli nuissuarsi tunisissinnaanngorlusi. Una pulappat qummukalaartoq. Taava tunisikkuss første gang. Aflevering qeqqanut måleriaq imaluunniit måleriaq. Tassa målmandinngorsinnaasoq tallimmiullugu. I-69-ertussami iliuuseqartariaqarpoq maani minutsit sisamat sinnilaaginnarlugit sinnerummata. Aap. Målinik pingasunik kinguaqqallutik. Annaasassaarutereerput piffissap imaalinerani. Aap. Taavalu allatut misiliisariaqassallutik aamma. Heidi M. Jensen. Målimiittussatut inississimavaat. Tassa isuanut tunniuteriarneqartussaavoq, isuaninngaanniit qeqqanut tunniuteqqeriarneqartussaassalluni una qeqqanut ingerlateqqillugu. Tassa taakani aakanna aallareeraluarpoq Emma. Målimik kinguneqangajassinnaasoq. Hanne Mathiassen, Nuup arsartuini maannakkut aamma isersimatinneqarpoq. Seeqqumanik ippigisaqalerluni ippassaani arsaqataanngikkallarnikuuvoq. Taanna qaangipallassimarpasippoq Josefine Munk. Isertitseraluarpoq taannali Heidi M. Jensenip asserluarpaa. Pakasaanertik iluatsilluaraluarpaat Nuummiut. Parma Kreutzmann. Unali Nadia Lundblad siulliuffigivaa. Aamma taamatut amerlanerulerminni tunioraannertik I-69-ermiut iluatsinngilluinnaqqissaarpaammi Christina Nielsenip måli saneraanut arsartutsiinnarlugu. Tassa aamma taamatut amerlanerussusiinermi taamatut amerlanerussusiiniartut mianersuutassaasi ilagisarpaat. Tunioraannerup arriippallaalinnginnissaa. Aap. Emma Thomsen periarfissarsiorpoq. Aamma taamatut amerlanerussusiinermut taaka seeqquminik. Nakasunnaani una. Aap. Isimmitsinermini naluara ippigiallannera. Kisianni ajornerugunannginnami aajuna piareeqqikkunarpoq. Aamma unamminerup maanga killinnerani nukippassuarnik atuisunut ilaagami. Aap. Aamma malunnarsilertarami taamatut sakkortuumik unammitilluni. Sakkortuumik arpapilooqattaarnerit nukinnut malunniuttiartulertarami. Ajoquseqqajaanermillu aamma kinguneqarsinnaallutik. Aap, Hanne Mathiassen. Arsaq qannaangajakkaluarlugu. Terisernermiut qanorigaluarpoq kisianni isuatigut arsaq anereersimavoq. Jaana Maratsi. Heidi M. Jensen inissilluarpoq. Jaana. Sukkalluni eqaakkami. Allanngortikkuminaappasissumik Nuuk. Ja. Inissisimalerpoq. Tassa taamaappoq una overtalerneq amerlanerussuusillutik saassussinertik tassa powerplayimi taaneqartartoq. Målmandiusinnaasumik målimiittoqalertillutik taavalu arsartuutigaluni siuaqqalluni. Iluatsippallaanngilaat. Parma Kreutzmann. Hanne Mathiassen. Tassa annerusumik pisoqaqqinngippat imatut pisoqartussanngorpasippoq. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut TM-62 aamma I-69 bronzennanniullutik unammissasut. Nuuk aamma GSS finalemi unammillutik. Heidi majuaannartussaavoq uani. Teqeqquani T-69 arsamik aallartitsissaaq. I-69-ermiut kingulliullutik arsaq qattoqillassimagaat dommeri naliliivoq. Noah aamma illit uku qivialaartassavat uanga kisima nakkutigisinnaanngilakka. Tassa illit misilittagartuujugavit ila atii suut tamaasa alanngaapajaarlugit pisarput. Aina. Anne Munk. Josefine Munk periarfissarsioraluarpoq. Annika Jensen. Tassa minutsit ataasiinnanngulerpoq. Nuuk finalimut anngukkaluttualerpoq ukiut sisamat tulleriiaasillugit taamatut inississallutik. Ukiut sisamat matuma siorna I-69-ilu Ilulissat Timersortarfiani finalerput. Ole Martinsen ippassaani aperivara aamma Sisimiuni ajugaaqqammerami. Aap. Håndboldimi inuusuttuaqqat normu etsinngortittaramik ukiuni tulleriinni immaqa pingasunik pinerpoq. Suna Lykke mønsterinera. Tassa Ole sungiusaasut pikkorissorsuuvoq. Aap. Aamma sungiusaaginnarani arsartut qanoq tunniusimatiginissaannut piumasaqartuuvoq. Aap. Sungiusaasuusussatut takuersitinani ilumut sungiusaariaatsimi aamma akuersaarlugu inooqataaffigineqarnissaa Olep piumasarisarpaa. Tassa ataatsimoortitsisinnaassuseqarneq taanna aamma katersuuffiusinnaaneq. Soorlu aamma politikkimi taanna tusartaripput. Aap. Julia Pedersen. Isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Sekundit 19-it taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Sekundit pingasuunngitsut iluanni I-69 arlaannik iliuuseqarsinnaassanerpoq. Tassalu semifinali naammassivoq. Nuuk pingasoraarluni ajugaavoq. Aakakkulu ammalortunngorlutik. Nuannaarutigivaat taamatut inissinnertik. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaassaaq. Nuup isersimaqqaartartut taakku assorsuaraasiit arsarluarput. Tassa taamaappoq. Manu Mina Reimer, Arnaq Borup Egede, Laila Platou, Mikkala Tobiassen, Mikkala taanna ippigisaqarnermini anillattaavoq. Kisiannili iseraangami anføreri taama Karutaal taalimik arsartarluni. Kisianni assersuinermi suliarujussuaq naammassereerlugu aammalu nammineq isertitsilluni Manu Mina Reimer arsarnikuugami. Imatut målit tungaannoornerinnermiinnaat ajorami arsaannerup iluani suliaq aamma. Taamaappoq. Assersuinermi suliarujussuaq naammassineqartussaanikuuvoq. NÛK-minngaanniit nummer 5, Laila Platou. Suu, aamma Laila arsarluartorujussuuvoq ilaana. Lailalu Manulu imaattoq. Suu. Mikkala. Aap. Karutaalilu. Suu. Nuup isertitaa siulleq Laila Platou isertippaa. Tassa Nuuk pilluaqquarput aqagu finalemi nalunaaqutaq arfineq-marlunut GSS-imut unammisussanngornerani. Aap. Taavalu I-69 suli aamma uininnanniuttussaavoq. Aqagu Nalunaaqutaq sisamanut bronzeinnanniunnermi Team 62 Kulusuminngaanneersoq unammissallugu. Aqagu nalunaaqutaq sisamannguleriarpat maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput. Nummer syvinngorniunneq ullup qeqqanut, nummer feminngorniunnerlu nalunaaqutaq marlunnut timersoqatigiiffiup Nuup arsaattartuisa YouTubemi kanaliatigut aamma toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Ullumikkut qujavugut, aqagu poorskip ullaavani iterluakuttoorisi.